بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс Къуръаналъул цо бутӀа цӀалиялъул шартӀалда цо жо вакъфу абунани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гъоб машкӀидалда аскӀоб лъун бугеб, гъол кувшинабазда жаниб бугеб хинги, гьединго доб бочкабазда жаниб бугеб хинги, жиб рехсараб жояхъе хӀалтӀизабизе бегьулеб букӀиналде тӀоритӀевла абулеб гӀаламаталъул мисал бугин абун, гӀадамал жал ийин гӀаммаб куцалда гъоб хедалъун пайда босиялде, гӀалимчияс яги цогидав чияс гъозде инкарги гьабичӀогун, щегорехи, баянаб жо букӀинахъе гӀоло гъов гӀалимчияс инкар дандечӀей гьабунгутӀиялдалъун, гъол вакъфу абулел чагӀи жал рази рукӀин, гъодинан гӀаммаб куцалда гъоб бочкабазда яги кувшиназда жаниб бугеб хедалъун пайда босиялда. Гьединго нехеца цӀалана, Къафал абулев гӀалимчияс абунин абун, гьесда нахъги гӀалимзаби рихьанин абун, шартӀ гьабизе бегьулин абун, тӀехь бугонани, жиб вакъфу абураб гьеб игӀарахъе босулев чиясе шартӀ гьабизе бегьулин абун, дуца гъоркьалие жо хейин абун, гъолъ гъов вачине вукӀине, гъоб жинца хӀалтӀизабизе босараб вакъфу абураб тӀехь нахъе буссинабиялде. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунин абун, гьеб вакъфу абураб жояхъул хӀакъалъулъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе абун жиб вакъфу абураб, яги аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе абун жиб назру абураб, гьеб жиб буссинабулин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хирияб хӀужра-рукъалъул маслахӀатазде, яги цо чияс вакъфу абунани, шагьаралъул агьлуяхъе дица гьаб жо вакъфу абунайин абун, гьеб кьолин абун гьенив чӀун вугев чиясе, яги гьеб шагьаралдаса рикӀкӀаде арав чиясе хӀажаталъе гӀоло, ай гъов рикӀкӀаде иналъ гъов шагьаралде гӀунтӀизави къотӀизе гьабулареб куцалда рикӀкӀаде ун ватанани гӀадаталда къотӀизавулареб куцалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فروع. قال التاج الفزاري والبرهان المراغي وغيرهما: من شرط قراءة جزء من القرآن كل يوم كفاه قدر جزء. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀине гьарурал масъалабийила гьал. Таж аль-Фазарий абулев гӀалимчияс абунила, гьев ккола нехер мазгьабалъул гӀалимчи, жив 790-абилеб гьижриялъ хварав. Гьесги гьединго Аль-Бургьан аль-Марагъию абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчиясги, гьединго гьев кӀиявго горев цогидав гӀалимчиясги абунила, щив вакъфу абулев чи вугониги, жинца шартӀ абун, Къуръаналдасан жуз, ай бутӀа цӀалейин абун, щибаб къойил, гьесие, ай Къуръаналдасан бутӀа цӀалейин абун, жиндие жо вакъфу абурав чиясе гӀолин абун, Къуръаналдасан жуз, ай бутӀаялъул къадар цӀалананани. Мисалалъе босун, дица абулеб буго, дица гьаб жо пуланав чиясе вакъфу абуна, амма шартӀ буго, гьес Къуръаналдасан цо жуз, цо бутӀа цӀализе абун щибаб къойил. Дица баян гьабулеб гьечӀо, гъоб жуз, бутӀа рекӀунищ яги батӀа-батӀайищ гъос гъоб цӀализе бугеб, яги рекӀехъейищ, яги Къуръаналдасанищ гъос гъоб цӀализе бугеб абун, гьебги баян гьабичӀогун. Гьебмахалъ гъов жиндие гъоб кьезе абун шартӀ абурав чияс Къуръаналъул цо бутӀаялъул къадар цӀаланани гӀолила, щибаб къойил. ولو مفرقا ونظرا، وفي المفرق نظر. Гъос гъоб Къуръаналъул цо бутӀаялъул къадар цӀаланани гӀолила жиндие гъоб, щибаб къойил Къуръаналдасан цо жузъу цо бутӀа цӀалейин абун шартӀ абун жиндие вакъфу абурав чияс цӀалананигицин гъоб Къуръаналъул цо бутӀаялъул къадар гъос цӀалананигицин, батӀа-батӀаяб бакӀалдасан батӀа-батӀа бикьун цӀалананигицин гьелъ гӀей абулила. Гьединго гъос гъоб цо бутӀаялъул къадар Къуръаналде балагьун цӀалананиги гьелъ гӀей абулел, рекӀехъе цӀаличӀогун Къуръаналде балагьун цӀалананигицин гӀей абулел. Гьанже нехеца абуна, жиндие шартӀ абурав чияс Къуръаналдасан щибаб къойил дуца цӀалейин абун цо бутӀа, гьев чияс гъоб батӀа-батӀа бикь-бикьун цӀаланагицин Къуръаналдасан цо бутӀаялъул къадар гьелъ гӀей абулин абун. Гьанже гьединан батӀа бикь-бикьун цӀаланани гӀей гьабиялъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугела, цояца абулела гӀолин абун, цогияца абулела гӀоларин абун. ولو قال ليتصدق بغلته في رمضان أو عاشوراء ففات تصدق بعده ولا ينتظر مثله. Цо чияс абунани, ай вакъфу абулев чияс абунани, дица гьаб жо вакъфу абуна, гьелдасан бачӀараб доход садакъаде кьезе Рамазан моцӀалъ яги ГӀашура къоялъин абун гьединан вакъфу абунани, цинги гъоб Рамазан моцӀ борчӀана, гъоб Рамазан моцӀалъ кьечӀо гъоб садакъа кӀочон хутӀун бугониги кин бугониги, яги ГӀашура къоялъ кьечӀогун хутӀана, борчӀана, гъоб садакъадае кьей гъолдасан бачӀараб доход. Цинги гъолдасан бачӀараб доход садакъадае кьелила, гъоб Рамазан моцӀалдаса хадусеб моцӀалъ, яги ГӀашура къоялдаса хадусеб къоялъ. Гъолда рехьараб къо, ай ГӀашура къоялда рехьараб къо бачӀинегӀан чӀеларила. Гъос вакъфу абун кьураб жолдасан бачӀараб доход садакъадае кьезе, тӀасияб соналъ бачӀунеб ГӀашура къоялъухъ балагьун чӀеларила, яги бачӀунеб Рамазан моцӀалъухъ балагьун чӀеларила, гъолдасан бачӀараб доход садакъадае кьезе букӀине абун. Хадусеб моцӀалъ кьелила яги ГӀашура къоялъул хадусеб къоялъ кьелила гъоб садакъадае, гъоб вакъфу абун кьураб жолдасан бачӀараб доход. نعم، إن قال فطرا لصوامه انتظره. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъоб жинца кьураб жолдасан бачӀараб доход садакъадае кьей гъос хурхинабунанани, гъоб Рамазан моцӀалъ кӀал ккурал чагӀазе кӀал биччазе гьеб садакъадае кьейин абун, гьелда хурхинабунани, гьеб мехалъ гъоб борчӀанани Рамазан моцӀ кьечӀогун гъол кӀал ккурал чагӀазе гъолдасан бачӀараб доход садакъадае. Хадусеб соналъул гъоб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан балагьун чӀелела, ще гъос лъураб шартӀ тӀубазабизе букӀине вакъфу абурав чияс. وأفتى غير واحد بأنه لو قال على من يقرأ على قبر أبي كل جمعة يس بأنه إن حد القراءة بمدة معينة أو عين لكل سنة غلة اتبع وإلا بطل. Цо горев чанго гӀалимчияс хӀукму кьунела, вакъфу абулев чияс абунанийила, дица гьаб жо вакъфу абуна гьев чиясе, дир инсул хобалда тӀад щибаб рузман къоялъ Ясин цӀалулев чиясейин абунанани, гӀалимзабаца хӀукму кьолеб буго, гъов вакъфу абулев чияс гъоб Ясин цӀалиялъе гӀурхъи чӀезабун батанани цо хасаб заманалда, бакъани заманалда яги рогьалида, дуца цӀалейин абун, мисалалъе босун, гьединан заман чӀезабун батанани, яги гъов вакъфу абулев чияс бихьизабунани, баян абунани, щибаб санае гъов инсул хобалда тӀад Ясин цӀаларав чиясе доход кьелин абун, гьединан бихьизе абунани, гьелда нахърилълъинила. Ай гъос бихьизабураб заманаялъ гъоб цӀалила, гьединго гъос бихьизабураб доходги гъосие кьела, гъов инсул хобал тӀад щибаб рузман къоялъ Ясин цӀализе абун жиндие вакъфу гьабурав чиясе. Амма гъов вакъфу гьабурав чияс гъодинан гъоб Ясин цӀализе цо хасаб заман бихьизабичӀонанани, яги доход бихьизабичӀонанани щибаб санае гъов инсул хобал тӀад щибаб рузман къоялъ Ясин цӀалулев чиясе, гьеб мехалъ гьеб батӀуллъулин абунила чанго гӀалимчияс гьединан гьабураб вакъфу. نظير ما قالوه من بطلان الوصية لزيد كل شهر بدينار إلا في دينار واحد، انتهى. Гьагъаб жо бугила, нехеца абун букӀана, гъос, ай, дица гьаб жо дир инсул хобалда тӀад Ясин щибаб рузман къоялъ цӀалулев чиясе вакъфу гьабунайин абурав чияс, гъодинан цо хасаб заман гъоб Ясин цӀализе бихьизабичӀонани, яги щибаб санае дов Ясин цӀалулев чиясе доход бихьизабичӀонани, гьесул гьеб вакъфу батӀуллъулин абун. Гьеле батӀуллъи бугила гӀалимзабаца абураб жоялда релълъараб, васият батӀуллъулин абун. Цо чияс Заидие васият гьабунани, щибаб моцӀалъ динар кьезе, ай меседил монета кьезе абун, ай мисалалъе босун, дица Заидие васият гьабулеб буго, дун хун хадусан щибаб моцӀалъ динар кьезе, ай меседил монета кьезе абун, щибаб рузман къоялъ Ясин цӀаланани дир хобалда тӀадин абун. Ай дица гъоб Ясин цӀалиялъе щибаб рузман къоялъ цо определённый заман гъосие баян гьабун гьечӀонани, гъоб васият холела гъосие гьабураб, гъоб цо монетаялъул хутӀун гьелъулъ малъулела, цо монета гъосие кьун тӀобалила, хутӀараб жоялъулъ гьабураб васият батӀуллъулела, холела. Гьеб васият батӀуллъулеб гӀадинан гьагъадинанги батӀуллъулела вакъфу гьабураб жо. Ай, гъос вакъфу гьабурав чияс гъоб Ясин цӀализе хасаб заман бихьизабичӀонанани, яги гъоб Ясин цӀалулев чияс щибаб рузман къоялъ гъосие лъагӀалие доход бихьизе гьабичӀонанани, лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وإنما يتجه إلحاق الوقف بالوصية إن علق بالموت لأنه حينئذ وصية. Гьагъаб вакъфу васияталда нахъе регӀизаби нухлъун лъолебгойила, кидайила гъоб вакъфу гъодинан васияталда нахъе регӀизабун батӀулаб букӀунебин абунани, ай гъос гъодинан Ясин щибаб рузман къоялъ жиндир инсул хобалда тӀад цӀалулев чиясе дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абунхъа, гъос гъоб Ясин цӀализе цо хасаб заман баян гьабичӀонанани, яги щибаб лъагӀалие доход гъосие бихьизабичӀонанани, нехеца абуна гьеб вакъфу батӀулаб бугин абун. Гьеле гьеб вакъфу васияталда нахъе регӀизаби, васият гӀадинан батӀулаб букӀунила кида, гъоб вакъфу жиб хурхинабунани хвалида. Хвалида хурхинабун гъодинан гьабун батанани гъоб, гьеб мехалъ бугила гъоб батӀуллъулеб, щегорелъи гьеб мехалъ гьеб васиятлъун букӀиналъе гӀоло, васият гӀадинаб жо кколила гъоб вакъфу гьаби. وأما الوقف الذي ليس كالوصية فالذي يتجه صحته إذ لا يترتب عليه محذور بوجه. Гьеб вакъфуин абунанийила, жиб васият гӀадинаб гьечӀеб, ай хвалида хурхин гьабичӀеб вакъфуин абунанийила, гьедина гьеб жо бугила гьеб цинги бегьулеб букӀин. Гъодинан мисалалъе босун щиб заманаялъ абун баян гьабичӀони яги щибаб лъагӀалие гъосие Ясин цӀалулев чиясе доход баян гьабичӀонани, кинаб нухалдалъун бугонигицин гьелде тӀаде, гьеб вакъфуялде тӀаде нахъе чӀвараб жо бачӀунарила. Гьеб бегьулеб букӀин беринабулеб жо бугила. Гъодинан вакъфу гьабураб жо васияталда релълъараб гьечӀонанани, хвалида хурхун гьечӀонанани, لأن الناظر إذا قرر من يقرأ كذلك استحق ما شرط ما دام يقرأ. Щай гъоб хвалида хурхинчӀеб вакъфу гьабураб жо бугонани, гъоб батӀуллъуларин абураб нехеца, щегорелъийила, гъоб вакъфу гьабураб жоялда тӀад балагьулев чияс жинца чӀезавунани гьев чи, гъодинан щибаб рузман къоялъ Ясин цӀализе абун, гьеб мехалъ гъов Щибаб рузман къоялъ ясин цӀалулев чи рекъарав вукӀунила гъов жиндие шартӀ абураб жоялъе, гъов Къуръан цӀалулев вугевгӀан заманаялъ. فإذا مات مثلا قرر الناذر غيره وهكذا. Гъов, щибаб рузман къоялъ ясин цӀализе абун жиндие шартӀ абун, вакъфу абун жиндие кьурав чи хванананила, мисалалъе босун, гъов вакъфуялда тӀад балагьулев чияс, цинги гьев горев цогидав чи гъоб щибаб рузман къоялъ Къуръан цӀализе вихьизавилила, чӀезавилила. Гьединан кӀиабилев хвананани, лъабабилев вихьизавилила, гьединан дальшегийила. Эхиялъул хвалида хурхинчӀеб вакъфу кинаб нухалдалъун бугонигицин, гьелде тӀаде нахъе чӀвараб батӀуллъулеб жо бачӀунарила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб жоялда гӀамал гьабизе Аллагьас нехее бигьаяб-хунги гьабеги, гьелда гӀамал гьаби нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.